بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Салам-маршалла ду бусалба вежаршка, йижаршка. ТӀаккха къамел дар бахьана вайгахь долу хьал ду. ТӀаккха вайна юкъахь лелаш, лаьтташ долу сурт ду. ХӀинца яра шолгӀа болу тӀом дӀалакъ а белла, дӀабаьллачул тӀаьхьа оцу муьжгашна тӀом бола ма-беллалехь борка а белла, муьжгийн агӀор а бевлла, шайн къоманна а, динна а дуьхьал а бевлла, шайн син-лаам хьалха а баьккхина, дуьненах Ӏеха а белла, муьжгийн лай а хилла дӀахӀиттина болу. Тахана оцу чохь нохчийн къоман дай бу шаьш бохуш лаьтташ болу нах, дийнахь а, буьйсанна а шайн харцо тӀеяккха гӀерташ, массо а агӀор а цара беш болх бу вайна гуш. ТӀаккха Ӏожалла ца хилар бахьанехь, рицкъ тӀехь хилар бахьанехь, цхьацца бахьанашца кху арахь нисбеллачарна юкъехь а нах тайп-тайпана бу, делахь а сайн ойланца болчеран цӀарах боху ас, оцу чохь кхайна харцдерг билгалдаьллачул тӀаьхьа, иза нахана довзийта а, тӀаккха чохь болчарна уьш кхетехь кхетийта а йистхилар нисло тхан. Делахь а харц бакъ а ца къастош, массо а агӀор а хьал тӀекхуьуш долу чкъор Ӏехадеш, тиладеш, шайн а иблис болх дӀахьош пропаганда ю кхунца вай чохь, Ӏедал ду бохуш лаьтташ болу оцу муьжгийн лайш. ТӀаккха цхьа ши де хьалха вай цхьана вашо цхьа видео кхуьйсина суна. Иза оцу муьжгийша дӀахӀоттийна нохчийн къоман куьйгалхо ву, муфти ву аьлла билгалваьккхина волу Межидов Салахьс деш долу цхьа къамел ду-кх оцу видео тӀехь. Делахь а уже кегийчу наха кеч а дина, кхин цхьаъ-шиъ къамел кхара шаьш хьалхехь дина долу къамелаш юкъе а тоьхна, дӀанисдина ду иза. Делахь а, иншааллахӀ, видео тӀе а хӀоттийна, цул тӀаьхьа иштта цу тӀера а дӀа, кхин а дӀа йистхилар дерг ду-кх вай, иншааллахӀ. Вай 37-й годехь Советский Союзо, НКВД-с оцу хенахь эггара вай сий долуш болу къонахий, Ӏелим нах, дика нах, тӀаккха ди долуш болу нах, къонахий репрессировать а беш, лийца а луьйцуш, дӀалехьийна. Ваштарара хиллера бохура ИсмаьӀал бохуш цхьа воккха саг, 100 шаре хьалаваьлла, лелаш воцуш. Оцу НКВД-с такха а вина, араваьккхина, дӀавуьгуш хиллера бохура, лелаш воцуш волу иза, шен дечиг-менгана тӀехь такха а вина, араваьккхина, дӀавуьгуша. ХӀунда вуьгу аш ша? Ша меттахь Ӏуьллуш воккха саг ма ву ша, аьлча, цара элира бохура оцу НКВД белхалоша, оцу чекисташа. Тхуна-м хьо мила ву ма ца хаарий? ХӀокху хьан юьртара цхьаболчу наха хьо дӀа ца ваккхахь, совет Ӏедал дӀа ца хӀоттало баха-кх, аьлла, дӀаваьхьира бохура. Я, цунца хӀунда дуьйцу хьуна аьлча, и вай бийцаш болу дика нах, хӀаллакбинарш, репрессировать байтинарш, НКВД-н иза мила ву ма ца хаьа, цуьнгахь дешар ду дац ца хаьа, цуьнгахь хӀун ду ца хаьа. Вай къоман юккъехь вай мотт буьйцуша, мотт биттина цхьа нах бу. Вай хьалха заман чохь, вай дай болуш заман чохь, вай тагана тӀехь дерг дийцича дуьхьал айкхвалар мотт вогӀур олура, цара сунташ кхочушдийр ду олура. И сунташ кхочушдеш ду тхо Дала мукъалахь дуьхьал. Мотт биттина, нохчийн мотт буьйцуш, доносить дина, и нах хӀаллакбайтина болу нах бу. Оцу нехан тӀаьхьенаш шу и тахана луьйш йолу шаьш атеисташ ю, деисташ ю, коммунисташ ю, иштта вахьа а хевшина, кхин дийца хӀума а доцуша, оцу хенахь церан задача яра иштта лер, наговаривать деш. ХӀунда аьлча и нохчийн мотт буьйцуш Советский Союз йолчу хенахь а вайнехан мотт буьйцуш вахьа а хуьйшуша, хӀумаш дийцина ма бу и цхьаболу атеисташ. Тахана церан иштта дӀайолуш йолу тӀаьхьенаш ю уьш. Тхан дай дона, хӀинца хӀокхеран дай дона, Ӏедал балахь хилла дона, НКВД дона, начальник ГИБДД хилла шу дона. Оцу оху видео тӀехь цхьанхьа телевидени а вахана, а хайна, шен хьекъалехь ша кегий нах нийсонна тӀе а кхойкху, нийса дерг билгал а доккху, харцонах ша нах ларбо бохуш цхьа къамел деш ву. ХӀара Салахь кхунна кегийчу наха тиллина кхунна йогӀуш йолу цӀе ю, делахь вай Дала мукъалахь, шен ег йоккхур ю кхунах. ТӀаккха оцу видео тӀехь хӀинца кхо деш долу къамел шуна хезаш ду. НКВД-с, совет Ӏедало вай нах муха хьийзабина, вай нахана юкъахь мотт боьттуш нах милаш хилла, цара вайна йина йолу новкъарло, цара вайна бина болу хьовзам, тӀаккха зулам, аса билгалдаккха герта кхера. Ткъа цигара дӀа иштта куьг лестош, дехьа дӀа а бахана, церан тӀаьхье тахана а белхаш беш бу бохуш, иштта, муха ду цуьнан, атеисташ, даисташ, коммунисташ бохуш. Уггар хьалхох, Салахь, ахь хӀун дан деза ван аьлча, кху арахь болу нах тахана, кху арахь ши-кхо бӀе эзар саг ву аьлла иштта, къамел ду лелаш, билггал дерг вайна ховг дац. Ахь кху арахь болу нехан цӀе йоккхуш, тобана ваьлла, хьалхаваьлла велахь, сега цӀе а йоккхуш дан деза ахь и деш долу къамел. Ша дерг а цхьана тешаш чу гулдан а ца гӀерташ дуй. Масала, вай тахана деш долу къамел иштта до, шуьга деш долу къамел дуй. Харц, бакъ ша верг цхьана яйчу а ца гулош, цхьана теза а ца гулош дуй. ТӀейогӀучу хенахь насихьат догӀу ахь деш долу къамел тӀехь цӀе а йоккхуш, ахь буьйцуш берш милаш бу билгал бахар. Амма бакъ ду оцу тӀехь хьал Ваштар ИсмаьӀил масал а далош, ахь буьйцуш болу нах буй, оцу НКВДшнико бийцина нах буй, уьш хьо ву, хьо санна берш бу. Делахь хьайга де аьлча, аса хьо къамелаш ца дича хьо ца волу, валлахӀи, хьуна, хаьа хьуна, шелла шера оцу НКВДшнико, оцу ИсмаьӀилга бийцина нах хьо а ву, хьуна гондахь берш бу. ДӀасахьажа. Кху арахь хила тарло иштта болу нах, но аса хьоьга юха а ма боху, цӀе яккха ахь деш долу къамел тӀехь. ТӀаккха хьуна гондахь берш милаш бу хӀинца оцу видео тӀехь кегийчу наха хьан кечйина гуш ма ю иза? Салават ву, мотт вахар суннат ду бохуш, мохь боьттуш. Суранкуй коьрта а тиллина дуй, холхазкуй коьрта а тиллина. ТӀаккха кхидӀа а шуна хьалха яьлла йолу божо муха боху Алханов Русланига? Кхеран дай НКВДшникаш хилла, тхан дай молланаш хилла боху. Хилла-кх божи дай молланаш хиллехь нагахь санна, хьо санна молланаш хилла-кх. Лубянский аьлла цӀе хьуна эрна тиллина ма яц. Кремло дӀахӀиттийна оцу хенахь импери хилла, цара дӀахӀиттийна молланаш хилла-кх, божи хьалха бовлийш хилла. Иштта салтий Алханов Руслани хьалха бовлийш хилла. ТӀаккха цара вовшийн гӀортор еш хилла, аша ма йо тахана иштта гӀортор. Масала, а Копур Керист а муьжги хьан чу веача, нохчий къонахий хьала а гӀойтан шайн дин, шайн яхь, шайн мохк, шайн доьзал, шайн Ӏадат, шайн гӀиллакх лардеша, летта, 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 дукхох берш дӀа ма кхелхана. Дуккха а хьо санна болчара мотт биттан хьа а лийцан тахана Россин пачхьалкхехь 20 эзар сов чу воллуш ву. АллахӀ Дала сихонца цӀа берзабойла, маьрша а баьхна, паргӀат а баьхна дуй. Ахь оцу видео тӀехь билгалбохуш берш хьо ву хьуна. Хьо а ву, хьуна хьалха яьлла йолу бож а ю, шен да а вуьйркан оцу дарже кхаьчна волу. Цуьнан да шен заманахьа шен эмир Аслан Масхадов вуьйркан цига кхаьчна ву. Хьуна гондахь волуш волу Хамбиев иштта шен эмир вуьйркан цига кхаьчна ву. Хьалха хьуьнхахь волчу хенахь Кадырован пхьагалш ю а баьхна, хӀинца оцу Кадырован ворхка а велла, Путине унитаз лардан дӀахуьттан ву. ТӀаккха тахана правый, левый рука ву бохуш волу, мила ву яра, Сазан Адам. Иза Радуев Салман вуьйркан хуьттан ву оцу дарже. Даудов Мухьаммад, иза Мускиев Ӏийса, Хайрула, Ӏабдул-Хьалимана шега балуш болу тешнаберкаш а бина, иштта кхаьчна ву оцу дарже. ТӀаккха мила ву яра, Цакаев Алихан Гром, иза Арслан Масхадовн охранехь хилла ву, иза ворхка а вуьйркан кхаьчна ву иза оцу дарже. Ва ахь буьйцуш болу нах хьой, хьо санна берш, хьуна гондахь берш ма бу. Шу дай цу заманахь хьал Зелимхица тӀом беш, Зелимхин кӀелонаш еш берш милаш хилла? Шахидов Адами дай хилла-кх, Шахид хилла-кх. Тахана шуна хьалха яьлла йолу божий, цуьнан дай хилла-кх, боцу вера а, мила вера аса, Зелимхин кӀело ян вахана хиллиг. Ва субханаллахӀ, шуна ма эхь ца хета. Шаьш хӀуъа дича а, шайга аса дийца аьллачу хенахь, аса дӀа чекхдолу, наха аса хьалоцу аьлла хета шуна. Вай пайхамар, алейхиссалату вассалам, хьадис ду-кх, хьайна эхь ца хетехь, хьан ловш дерг дийца аьлла. Иза ду ахь лелош дерг тахана. Ахьа, аша. Вай Дала мукъалахь, дино вайна тӀе ма-диллара, вай дайшкахь дуьйна дахь, оцу муьжгишна, оцу кафирашна дуьхьало йина а бу, ег йолуш а бу. Вайна Дала деллачу хьуьнарца а, ницкъаца а, майралца а дуй. Дала ца деллачунна дан хӀума дац, сов дерг Дала вайга доьхуш а дац. А шу оцу муьжгишна борк а белла, церан лай бу тахана. Шу шайн къоман дуьхьал бевлла бу. Аша тахана йинчарна тӀехь кхин иттуза сов шахьарш йохь, хийцадала цхьа хӀума а дац. Шуна тӀетоьхна мохар ду, хьал бежнийн тухуш долу тавро дуй, иза ду. А тавро сакхетамаца шуна дӀалуш йолу орден Кадырова ю. Кадыров орден дӀаеллиг, уже шеконе воцуш, тӀе мохар тоьхна муртад ву. Кхетий хьо? Хьуна а орденаш кхин а сов а елла, хӀинца тӀаьххьара хьуна еллига, по линии Министерства обороны, ФСБ, елла ордена ахьа Украине тахана дӀа а юхуьйтуш, шорта нохчийн кӀентий халкбеш, жихад ду бохуш, уьш ахь Ӏехабар бахьана долуша, цу тӀехь елла ю хьуна. А хьалха билггал фарзул Ӏайн жихад долчу хена, аша цхьа нохчийн кӀант кӀелхьарваккха вай хӀуъа дан деза бохуш нах Ӏийхира аша. Хи санна ахчанаш дуй чу а доьттуш. А тахана цхьаъ кӀелхьарваккха гӀерташ селхана дина долу къамелаш тахана эзарш кӀела а кхуьйсуш халкбеш бу аша. Дийнахь а, буьйсанна хьагойтуш лаьтташ ма бу уьш YouTube чохь, Telegram каналаш чохь. АллахӀ Дала хӀукам дойла шун. Шу Ӏалашо нохчашна юкъехь цӀий цӀена а долуш, дин тӀехь болуш болу нохчий дӀабаха Ӏалашо ю, шуна Кремло дӀахӀоттийна. Иза шу поэтапно решать деш бу, цу тӀехь преуспевать деш бу. Цхьа а шеко а йоцуш дуй. Шу муьжгийн лай бу. Масала, хӀинца ахь деш долу къамеле ладоьгӀуш суна цхьа къамел дагадеара. Со арме цӀа веанчу хенахь машен тӀехь болх беш волуш летом, цхьа уборочный сезон хуьлура. ГӀалгӀай махкара Кантышевера картолаш хьакхоьхьуш, машенца болх беш, оцу Ачхой-Мартане поворотехь массо а хенахь нах хуьлура лаьтташ. Чуховш бой, хьабарт бора, иштта цӀа хьавогӀуш, цхьа воккха саг чухевина ас. Тхойшиъ Урус-Мартановский повороте кхаьчча, Башлам ресторан яра-кх вай цигахь. Хьал цо дуьйцура, Казахстанера вай цӀа а дирзина, цхьа жима кога а дахана, чу са даханчу хенахь хиллачох тера ду-кх ас, 70-х годах. Цига оцу ресторан чу шен Ӏедалца гергарло а долуш, кер йохуш шен хӀума а йолуш, шех бӀобулуш хӀунда шу санна, цхьа борз хилла боху. Оцу чохь шен тӀуртӀаза валлалц мала а мелла, хьан ара а ваьлла, арахь куру, дӀакхуьйссан ког болуш, дикка шен яьккхина кеп, дегӀаца кеп йолуш, коьртахь сталинский фуражка йолуш, тӀейогӀуш шен китель а йолуш, китель бассахь гальфи хеча а йолуш, когахь коксоставский эткаш а йолуш лаьтташ цхьа борз хиллера боху, куц кеп долуш дуй. ДӀакхуьйссан ког болуш, ког Ӏа а тухуш, байт олуш лаьтташ хилла, амма кеп сов а яьлла, хьалхара краник дӀахецаелла, тӀунал Ӏа уьхуш хилла. Гальфи хечи чу гӀовла, этки чу гӀовла Ӏа ара а йолуш, этка мелла а хьалхара шен гӀиръелла, тишъелла хилла, кху ког дӀа ма сустуха, тӀунал краник чуьра санна дӀакхуссуш хилла. Юхалла чекхволуш волу цхьаммо а болх ган а гина аьлла: «Э, накъост, ахьа хӀун леладо, лар тӀехь вуй? Ахьа хьажахьа лаьтта, ахьа хьажахьа», аьлла, сигал ца хьуьйсуш. «Ахь ког дӀа ма сустуха, тӀунал ма ю ахь дӀайоьттуш», аьлла. «ТӀунал йитахьа», бохура боху, баха вукхо. Ша олуш йолу байте ладогӀахьа. Иза къамел ду-кх ахь тахана деш дерг. ВаллахӀи, хьан оцу къамеле ла ма доьгӀнехь, оцу воккхачу стага сайна дийцина хӀума дага ма деана суна. АллахӀ бакъ ма ду иза. Иза къамел ду-кх аша деш дерг. Цуьнан краник хьалхара ерг мел ца хилла хецаелла. Шу ерг хьалхара а ю, дӀахецийтина тӀехьара ерг а ю. Шуна просто корта Ӏа а бахийтина, шайн тӀехьа шаьш хьаяхьаш йолу лар юй, иза хьажа а, талла а шуна Дала хьекъал, кхетам битина бац-кх, хӀунда аьлча Дала аьлла ма ду: ша галваьккхиниг цхьаьнгге нислург вац, ша нисвиниг цхьаьнгге галваккхалург вац аьлла. Шу галдойла, шу шайн синлаам хьалха а баьккхина, дуьненах Ӏеха а делла, тахана Делан мостагӀийн агӀо а лаьцна, бусалба нахана дуьхьал тӀом беш ду шу. Аша хӀуъа дуьйцехь, аша хӀуъа бохехь, аша тахана хьалаеш йолу шахьарш, аша хьаладеш йолу хӀусамаш, оцу нохчийн къонахий буй, цара Ӏенийна долу цӀий тӀехь юьттина йолу бетон юй, оцу фундамент тӀехь гӀаланаш йина, цунах кураллаш еш ду шу тахана. Дуьненан йийа а маьӀӀе дуй, АллахӀ Дала шуна хьукам дерг. ТӀаккха Хьан предшественник волуш вара-кх Мирзаев Султан, Мирзаевец бохуш цхьа буьхь. Оцу хьан дарж цуьнгахь дара-кх дуьххьара. Оцо ша балхара дӀаваьлча хьо Суьйлийн-махка дӀа а вахана дина хилла къамел вайна дагадогӀу. Со Хошин-Юрта чуволлуш волуш, со шаьш ара а волуьйтур вац, суна хайниг дӀа къайлагӀорг ду шай аьлла, иштта цхьа шайх болу нах шайн кхин чу бохка меттиг ца хилча, наггахь со волчу чу кхуьйсура-кх цара. Иштта цкъа оцу Мирзаев Султанца вала а вина, шен ваша вуьйлинера со волчу, Муслим бохуш цӀе йолуш. Ну, жимо саг ву-кх иза. Шеца балха охране ара ца волу аьлла, иштта божина хьалха дозалла деш вуьйлина ша бахара-кх оцу кӀанта ша, кхуза а валийна чу волу меттиг йоцуш ма вацара иза ша. ТӀаккха цхьана-шина дийнахь ошам ха цхьаьна яьккхий, чӀогӀа луьйш оцу шен вешина а, оцу божина а, оцу гоьндахь долчу хьолана а, иштта дуккха а хӀуманаш дийци-кх цо. ТӀаккха оцу божин личный охране Руслан бохуш кхин цхьаъ вуьйли оцу дийнахь со волчу. Иза нехан йоӀ хьийзина, ворхӀ де ха а тоьхна чу вуьйлина ву. Иштта хенаш яра царна тухуш нехан зудабер хьовзийча а, хьийзийча а. ТӀаккха яра мила ву хиъча а, Руслана окхуьнан коча оьху, хьо а саг вац, хьан ваша а саг вац бохуш. ТӀаккха соьца-м шен бала хьан белхош вара, но цуьнца шен яхьъ юьйлуш, хьуна ма дика хаьа, сан ваша саг ву, вац аьлча, цо баха, ва шена хӀунда ца хаьа, ша патриоти, божий охранехь ма ву, Монголи охране, командехь ма ву ша. Шена тӀебиллина болх отчет еш хьан веача, цу юкъе цхьа жимма а гӀалато хуллехь, монголо, патриото дӀа а болош, оха массара а мийре боьтти, боьтти, боьтти велха а веш, божина хьалха гор хӀоттавой, шен беркат тӀе а оьцуьйтий, цул тӀаьхьа цхьа пресс долларш дӀа а лой, юха очередной задание а лой, дӀавохуьйтура баха. Оцу монголо мийра беттаза шуна юкъахь цхьа а саг ма вац. Ас тешалла доккху, иза мийра цара цунна ма-беттара хьуна а боьтта аьлла. Хьуна а боьтта, кхидӀа болчарна а боьтта. Цхьаъ-шиъ ваьлла ву оцу балхах хьалха. КхидӀа беш буй, оцу мийранах шух ларвелла цхьа а ма вац. Хьоьга иштта дойтуш ду ахь деш долу къамелаш дуй. Хьо Путин Нохчийчу веначу хенахь, яра Мирзаевец Султан представлять веш Кадыровс дина хилла къамел дагадогӀий хьуна? Яра дуьххьара Масхадовна дуьхьал а ваьлла, шариатский суд дина, кхо дӀаболийна болх бу яра бохуш. ТӀаккха Путино ша хьаьстича, Султанс элира-кх, Владимир Владимирович Путин аьлла, мы когда нужно и алимы, когда нужны и воины аьлла. Цуьнан чулацам муха бара хьуна аьлча, оха оьшучу хенахь хьуна ворхӀ везиг дӀа а урхкур ву, ахь аьллачу хенахь хьакха безачийн мотт хьокхур бу бохург дара. Иза ду-кх тахана шуьгахь дерг, шуна кхаьчнарг дуй. Амма хи санна шайна хьахецна долу оцу ахчанах Ӏеха а делла, хьалаайбина болу корта Ӏобахийта ца лаьа шуна, цундела шайна тӀехьа шаьш хьаяхьаш йолу можа такий шуна ца го. АллахӀ Дала шуна хьукам дерг. Шу тахана хи санна цхьа жимма а боьршалла, доьналла долуш болу кегий нах Украиний, Путиний, оцу божий унитазаш лардайта дӀа а юхуьйтуш, уьш хӀаллакбеш бу шу. Цхьа а шеко а йоцуш. Цундела АллахӀ Дала хьукам ца деш, бекхам ца беш ша хӀума дуьтур дац аьлла, валлахӀи, Дала мукъалахь, гена ма дац а денош, аша шайн медалаш хьаштана чу кхуьйсуш, шай-шай хьалхавала гӀерташ шу уьдур долу хан юй, иншааллахӀ. Вай Делах тешаш ду, Делан къамелах тешаш ду. Къамел дерзош боху ас кегийчу нахе, кхидӀа болчаьрга а, ма Ӏехалолаш кхеран къамелашка. Йош лай бу шуна. Йош муьжгийн лай бу шуна, хьал Жовхаро ма-баххара. Раб, не стремящийся выйти из рабства, заслуживает двойного рабства, элира-кх цо. Йош лай, лай бу. АллахӀ Дала хьукам дойла шуна, АллахӀ Дала бекхам бойла вайна юкъахь бакъ-харц волчунна. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.